Bonjour les amis, ici c'est Barbara Color et je vais suivre avec vous un tutoriel à partir de ce livre Harry Potter, la magie de l'aquarelle. Aujourd'hui nous allons faire le tutoriel Magicobus. Hello my friends, this is Barbara Color and today I'm going to follow with you this tutorial in Harry Potter Watercolor Magic. This book exists also in English, of course. I'll give you the link in the info box. And so today we are going to paint the Magicobus following all the steps of this tutorial. On va suivre toutes les étapes de ce tutoriel et pour faire ça, on va utiliser nos aquarelles Winsor & Newton and for this we are going to use our Winsor & Newton watercolor. Ici c'est le set de 45, ça tombe bien, c'est justement le set qui est utilisé dans ce livre. This is the set of 45 half pans and it's wonderful because it's precisely the set that they are using in this book. So it will be very easy for me to follow the color instructions. Et du coup c'est trop bien que j'ai les bonnes aquarelles parce que ça va me permettre de suivre moi-même les instructions de couleur. Vous avez la présentation de ce livre sur ma chaîne et à la fin du livre, vous avez les crayonnés sur lesquels vous pouvez peindre directement. At the end of the book, you have the sketches of the drawings on watercolor paper and you can paint immediately on them. Ceci c'est du papier qualité aquarelle. Donc aujourd'hui, moi je vais peindre ici dedans. Comme ça, je vais voir avec vous si c'est vraiment du papier de bonne qualité. Today I'm going to see with you if this watercolor paper has a good quality. La page peut être retirée du livre. Vous voyez, c'est une reliure collée, donc en collé. Donc vous pouvez facilement la détacher. Moi, je vais peindre dans le livre. J'ai envie, dans un premier temps, d'essayer que mes pages restent dedans. Si à un moment elles se détachent, je les relirai d'une autre façon. So you can take the page off the book. So you can follow the tutorial which is here. Personally, I prefer to leave it in the book, so I've just made a copy of the instructions so I can follow them without taking the page off the book. Voilà, moi j'ai simplement fait une copie des instructions, comme ça je peux les suivre sans sortir la page du livre. Alors, je suis prête à commencer et je suis en bonne compagnie puisque vous voyez que j'ai ma petite plume ici. So I'm ready and I'm in good company as you can see. I have my little plume here. Coucou ma petite plume, tu vas bien? She's watching the birds. Elle regarde les oiseaux. Alors ce petit organiseur de bureau est hyper pratique. Je vous mets le lien en barre d'infos. C'est Véronique qui me l'a offert, je l'adore, vous voyez ça tourne. Vous pouvez mettre plein de crayons dedans. Excuse-moi ma petite plume, je te dérange. This desk organizer is very, very practical. I'll give you the link in the info box. I've received it as a gift from dear Véronique. Thank you so much Véronique. Alors, c'est parti. Je mets un petit bloc en dessous comme on est à la fin du livre, comme ça je peux travailler à plat. I add a paper pad here so I can work flat because we are at the end of the book. Alors, je vais prendre les petits godets. Comme vous voyez, j'ai fait un nuancier miniature pour m'y retrouver facilement. J'ai gardé les noms des couleurs ici. J'ai fait une petite vidéo pour vous montrer comment faire ce nuancier miniature et ça vous permet de retrouver facilement vos petits godets sans devoir les sortir pour regarder le nom qui est marqué dessus. So here I've made a miniature color chart with the names of the colors. It allows you to find easily your little pans here and finding the right colors. Alors, on a besoin du mauve clair, indigo clair, violet Winsor, indigo, gris clair, noir de fumée, jaune cadmium, turquoise clair et émeraude clair. Alors, quand ils disent clair, ça veut dire qu'il faut diluer la couleur. Alors, mes pinceaux préférés pour le moment, ce sont les Raphael Soft Aqua. My favorite paintbrushes for the moment are the Raphael Soft Aqua. Ici, j'ai les tailles 4, 8 et 10. Here, I have the size 4, 8 and 10. Alors, je dois commencer avec du jaune cadmium et de l'émeraude clair. I have to begin with cadmium yellow. So, my advice is to always work with a palette so you can easily check if your color has the right shade and have a draft sheet to test the color. Voilà, mon conseil c'est de toujours travailler sur une petite palette, comme ça vous pouvez voir si votre couleur a la bonne texture. Et donc je vous conseille de jamais travailler directement à partir du godet, parce que là vous ne maîtrisez pas en fait la dilution de votre couleur, vous avez la dilution directement du godet. Je vais utiliser un deuxième pinceau pour la couleur émeraude, comme ça je ne suis pas obligée de rincer chaque fois. Ici je travaille avec les pinceaux taille 8 et taille 10. I'm going to use a second paintbrush for the emerald color. Here they said that it's emerald, it's light emerald. It means that I have to dilute the color. Voilà, ici ils disent que c'est couleur émeraude claire, donc j'ajoute de l'eau, je la dilue jusqu'à ce que j'ai une teinte vraiment bien claire. I dilute it until I have a very light shade. Okay, this is perfect. Voilà.
Alors, je commence par mettre un petit peu de jaune et de vert sur les couleurs, sur les fenêtres des étages supérieurs. Déjà, ça m'a l'air trop foncé, donc je vais mettre plus d'eau. I begin to add some yellow and some green on the upper windows. This was too dark, so I've diluted my yellow a little more. And they say to change a little bit the shades on each window so it appears more realistic. Voilà, ce qu'ils disent, c'est de changer un tout petit peu la nuance sur chaque fenêtre pour que ça soit plus réaliste. Alors, la façon de faire ça, en fait, c'est très simple. Il suffit de ne pas reprendre de couleur et donc votre couleur sera de plus en plus claire sur votre pinceau. So the way of doing different shades on each window, it's very easy. You just have not to take color between two windows, and so it will make your color more and more light because you will use all the pigments on each window. Voilà, ici c'est l'étape 1, vous voyez elle est bien indiquée ici, donc on peut peindre toutes les vitres en mettant un petit peu de couleur émeraude sur certaines des vitres. So this is step 1, you see it's very clear here on this page of the tutorial. We add some emerald and some yellow on all the windows. Voilà, je mets encore un petit peu de jaune sur les vitres du bas, principalement au milieu, et à l'extérieur ce sera de l'émeraude. I add some yellow on the lower windows, mainly in the middle, and in the corner it will be emerald. I take my other brush to use the emerald color. You see I check the color on my draft sheet, so I'm sure to have a very light color, and if I have too much water on my pen brush, I just use a rag to wipe it. Et si j'ai trop d'eau sur mon pinceau, si ça fait des gouttes sur ma page, ben simplement j'utilise un petit chiffon pour essuyer légèrement mon pinceau, pour ne pas avoir trop d'eau. Je n'aurais jamais eu l'idée de mettre du vert émeraude à l'intérieur d'une fenêtre, c'est marrant. I would never have had the idea of adding some emerald green inside the window. That's funny. Alors, n'oublions pas les phares. Let's not forget the lights here. Alors, ensuite, il nous faut du gris clair. Then we need some light gray. So I take a very little bit of gray. Payne's gray. Je prends un tout petit peu de gris de Payne et je viens l'éclaircir avec de l'eau. And I'm just making it lighter with water. I check on my draft sheet. Yes, it's perfect. Voilà, petit test sur ma feuille de brouillon et c'est en ordre. J'éponge si nécessaire sur mon petit chiffon. Et je suis les instructions pour ajouter du gris aux endroits nécessaires. And I'm just following the instructions to add some gray where it's necessary. I follow the patterns on the page where they show each step. Voilà, je suis simplement les étapes qui sont marquées sur cette page-ci où ils montrent toutes les étapes. On est à l'étape 2. Donc il suffit de suivre là où ils ont mis du gris. I just follow where they have added some gray. Si j'en ai plus, eh bien j'en refais, tout simplement. If I don't have gray anymore, I just do gray again. Et à un moment, mon gris est trop foncé. Simplement, je rince mon pinceau et je repasse un petit coup dessus. If at a moment I've made a gray which is too strong, I just rinse my paintbrush and I'm going to take off some pigments, you see, like this. Alors, si j'ai des petites auréoles, vous voyez, je peux simplement les effacer en repassant avec un pinceau humide. If I have some lines here, you see, between the colors, I can just erase them if I want. Just by using a slightly wet brush. Je prends un petit peu de gris ici pour faire le tour des phares. I just take a little bit of gray here to make again the place around the light. Donc celui-ci c'est un niveau 3.
Donc c'est pas le plus facile. Si vous débutez l'aquarelle, je vous conseille de commencer avec un niveau de difficulté 1, vous voyez. Mais ici, moi, j'ai déjà fait un petit peu d'aquarelle, donc je me suis dit que j'allais tenter le coup et me lancer sur le Magicobus. Ensuite, j'ai besoin d'un mauve clair, c'est-à-dire que je prends le mauve et je viens le diluer. Then I need a light mauve. So I take a mauve and I'm just diluting it like this. I think I will need more. Je pense que j'en aurai besoin d'un petit peu plus. Je prépare mon jus à l'avance dans les quantités que j'estime avoir besoin parce que c'est toujours plus facile de ne pas devoir refaire du jus en cours de route. I prepare my juice in advance because it's easier not to have to complete your juice once you've begun to paint a part. So this is a little bit too pigmented, so I'm just adding more water. Voilà, celui-ci c'est un tout petit peu trop pigmenté, donc j'ajoute un petit peu plus d'eau. J'ai un pinceau qui retient beaucoup l'eau, donc je l'essuie sur le bord de mon godet. My paintbrush keeps the water maybe a little bit too well for this purpose, so I wipe it at the edge of my pan here. Je dois mettre du mauve pratiquement partout, sauf aux endroits où la lumière se reflète. So here, I apply the mauve almost everywhere, except at the places where you have some white places because of the reflections of the light, and you see I just follow the template here. Voilà, donc je mets du mauve partout, sauf aux endroits qu'il demande de laisser blanc parce que la lumière se reflète dedans. En fait, simplement, je prends le petit livre ici et je suis ce qu'il nous conseille de faire. Votre couleur ne sera pas la même partout parce qu'au fur et à mesure que vous utiliserez votre pinceau, ça va un petit peu diminuer les pigments que vous avez sur votre pinceau et en fait, ça donne un effet plus naturel quand la couleur n'est pas la même partout. Donc, moi, j'aime bien. J'aime beaucoup faire comme ça. Il y a des endroits qui sont plus foncés et d'autres qui sont plus clairs. Some places will be darker and some other places will be lighter. So this is perfect like this. The variations of colors will give a natural aspect to your watercolor. Oh, I love doing this. Oh, j'adore faire ça. Peindre en suivant un petit tuto comme ça, bien à mon rythme, c'est super gai. I love painting while following this tutorial in my own pace. This is very, very relaxing. Alors, qu'est-ce que ça donne? Peut-être que mon mauve est un petit peu trop clair, je vais le foncer pour le reste du coloriage. Maybe my mauve is a little bit too light, so I'm just going to darken it a little bit. Ici, je suis avec le pinceau numéro 10 de Raphael Soft Aqua. Here is the paintbrush number 10 from Raphael Soft Aqua. I really like those paintbrushes. Voilà, vous voyez ici, c'est un tout petit peu plus clair cette partie-là, donc je vais d'abord, vu que je viens de remettre des pigments sur mon pinceau, je vais d'abord peindre les rebords et ensuite, quand j'aurai presque plus de pigments sur mon pinceau, je vais venir la partie haute qui est un tout petit peu plus claire. So you see here, this upper part is a little bit lighter. So that's why now I've taken new pigments on my paintbrush. I'm going to begin to paint the lower part, this part here. And then when I'll have less pigments on my paintbrush, I'm going to paint up this part. And if I want to make it lighter, I just wipe my brush when it's still wet on the page. And I can go back, you see, and I make it lighter. Vous voyez, si je veux qu'une zone soit plus claire, je viens simplement rincer mon pinceau une fois dans le godet. J'enlève l'excès d'eau sur mon petit bout de tissu et je viens repasser sur la zone. Et alors en faisant ça, je vais enlever des pigments, ce qui va rendre ma zone plus claire. Ça, c'est un très bon truc à connaître si jamais vous avez des zones trop foncées. N'hésitez pas à faire ça, ça va résoudre votre problème de suite. Voilà, et ici sur la partie du bas, vous voyez, on est encore un petit peu plus foncé, donc je vais reprendre un petit peu de mauve. On the lower part, we have a darker place. So I'm just going to take back more mauve. And I can make it a little bit darker. Voilà, c'est tout simple. Je peux le faire un tout petit peu plus foncé. C'est important d'attendre que vos fenêtres soient bien sèches pour faire ça parce que sinon vous allez mélanger les couleurs. It's important for doing this to wait that your windows are very dry because otherwise you will have a mix of colors. Des fusions, on appelle ça en aquarelle et donc évidemment ici on ne veut pas des fusions entre le jaune et le mauve. So in watercolor we call that fusions.
And of course, we don't want fusions between the yellow and the mauve. Voilà, la partie 3 est faite. Step 3 is done. I'm very happy with what happens until now. Let's begin the step 4. L'étape 3, c'est fait. Je suis très très contente de ce qui se passe jusque maintenant. Commençons l'étape 4. Alors, étape 4, on prend le violet. Step 4, we take the violet. Et de l'indigo clair. And light indigo. Indigo is this one. Donc on commence avec l'indigo clair. Tant que c'est encore humide, on commence avec l'indigo clair et on remonte vers le haut du bus. Et ensuite, on fera la même chose avec le violet. So while it's still a little bit wet, it's not really wet anymore on my page, but it's not a problem. I'm just taking the light indigo. Here, this is the step of light indigo. And I'm adding some details with the light indigo. Maybe a little more color would be nice. Un petit peu plus de pigment, ça pourrait être bien. I'm always checking on my draft sheet first. Voilà, je vérifie toujours sur ma feuille de brouillon d'abord. Et simplement, je suis ici les étapes. Vous voyez, on applique l'indigo, mais pas partout. We apply the indigo color, but not everywhere. It will bring some lighter reflections, which will make it beautiful. Alors, on met l'indigo, mais pas partout. On laisse certains endroits où c'est le mauve qui apparaît, et comme ça, ça va amener certains reflets intéressants, qui vont donner joli. Ici, c'est déjà sec chez moi parce que je vous explique en même temps. Vous voyez que ça fonctionne aussi, hein, même si votre peinture du dessous est déjà sèche. Je suppose que si elle est humide, ça crée une meilleure fusion. Here, my painting is already dry because I'm talking to you at the same time. So you see, it works also if your painting is dry, so don't worry. If you want to work slowly, you can. Voilà, donc vraiment, vous en faites pas. Si vous voulez travailler doucement, vous pouvez. Pas de stress. On est là pour se détendre. Alors, ils disent de commencer par le bas et puis de monter. Et en fait, ça permet que votre peinture est de plus en plus diluée, du moment que vous rechargez pas votre pinceau, évidemment. They say to begin from the bottom and then going up. So it allows your paint to be more and more diluted if you don't take more pigments on your brush, of course. If you take again some pigments, you'll make your paint becoming darker. But here it's a good watercolor brush, so I can make lots of layers. I can make big areas with only taking one little bit. Even if I take only a little bit of painting. Here I begin on this part because you have a shadow under the roof, and so my painting will be diluted when I reach the bottom part of this floor. Voilà, vous voyez ici, je commence au-dessus parce que je vois sur le modèle que le petit toit ici fait une ombre. Et ensuite, je descends et comme ça, j'aurai de moins en moins de pigments quand j'arriverai vers le bas. Je n'oublie pas de laisser les zones blanches que j'ai laissées avec l'autre couleur. J'essaye de les garder aussi. I try to keep the lighter areas that I've made with the mauve. Le papier, on va voir après ce que ça donne au verso, mais en tout cas, à ce stade-ci, c'est hyper agréable à travailler sur ce papier-là. C'est vraiment très très agréable. Here, for this paper, it's very, very nice to work on it. As soon as I'll be finished this, we are going to watch on the other side what happens.
if it buckles or not. But for the moment, I think it's so nice to work on this paper. Ok, voilà l'indigo. Alors ici, c'est pas très clair si, vous voyez l'étape 4, première étape, je l'ai faite avec l'indigo. Maintenant, je vais ajouter le violet, mais toujours dans l'étape 4, ici, je ne sais pas si je dois mettre que du violet ou de l'indigo dessus. Je pense que je vais mettre les deux. Donc, je vais commencer avec un petit peu d'indigo. So here it's not very clear, you see, because step 4, this is what I've done. And here, step 4, I don't know if I have to put 2 colors here or only one. I think it's 2 colors because it will be more interesting with 2 colors. So I begin with the indigo and I'll just follow the shapes that have been done there on the second step 4. Voilà, je vais prendre de l'indigo pour faire une première couche en indigo et je viendrai ajouter du mauve par-dessus après. Je pense que ce sera plus intéressant d'avoir 2 couleurs différentes. Ça va donner plus de profondeur. En tout cas, en coloriage, je mets régulièrement plusieurs couleurs parce que ça donne toujours plus de profondeur qu'une seule. Donc, je suppose que c'est le même principe en aquarelle. Quand on a appris des choses dans un domaine de l'art, on peut les appliquer dans un autre. Bon, par contre, ils m'ont dit de commencer par le bas et je commence par le haut. J'ai pas fait tout à fait ce qu'on me disait. They told me to begin on the lower part and finish by the upper part, so it will be lighter where the light comes from. Oops, I haven't done that. Désolée, j'ai pas fait ça. Voilà, maintenant que j'ai fait ça, je prends le violet et lui, il ne faut pas le diluer. On le dilue toujours un petit peu pour que la couleur soit crémeuse, mais il ne faut pas ajouter d'eau et je viens ensuite ajouter encore une couche par-dessus. So now I take the violet and once again I'm adding a layer above. You see, I wipe my brush because I have too much water. Voilà, vous voyez ici, je vois tout de suite que j'ai trop d'eau, donc je viens simplement essuyer mon pinceau sur le petit tissu. Et simplement, je suis en fait le modèle de l'image 4 ici, pour savoir là où je mets plus de pigments et là où j'en mets moins. Very simply, I just follow the template here to know where I have to add more pigments.
Alors, étape 5, une fois que ces couches-là sont bien sèches, il faut accentuer les ombres. Ils disent avec du violet foncé. Moi, je vais le mélanger avec l'indigo parce que mon violet est beaucoup plus mauve que celui qui est ici. C'est le violet Windsor et moi, j'ai le violet dioxazine. Donc, moi, je vais le mélanger avec un peu d'indigo, mon violet, pour qu'il soit plus bleu. Et donc, je vais simplement augmenter les contrastes ici en suivant le modèle toujours. Donc, je vais mettre mon violet avec de l'indigo. So I'm just going to mix my violet with some indigo to have a very dark shade to add in the shadows. This is perfect. Voilà, c'est parfait. Donc, je prends mon petit modèle, étape 5, et je commence par le haut, là où c'est déjà bien sec. I have my template, I take the step 5, and I'm beginning above here, where it's quite dry. Alors, c'est important, comme ils nous le disent, qu'il y ait une des faces du bus qui soit plus foncée que l'autre, c'est pour ajouter un effet de volume. It's important that one face of the bus is darker than the other. So this one will be darker. It's to add the 3D effect. Ce que j'aime bien avec ces pinceaux, Raphaël, c'est qu'on peut utiliser la pointe pour faire des traits vraiment fins. What I really like with these Raphael paintbrushes is that we can use the point to make very, very fine lines. Je remets de l'indigo. I add back some indigo to have a very dark shade here. Je veux une teinte vraiment bien sombre ici. Et j'utilise la pointe pour faire les ombres de l'encadrement de fenêtre. And I use the point to make the shadows around the windows. J'ajoute de l'indigo avec du violet. I'm making again another choice with indigo and violet. Checking on my draft sheet that the color is right. And I continue.
Ouais, ici, cette partie étant très très foncée, je mets plus d'indigo que de violet dedans. This part is really really dark. So I add more indigo than violet in it. Ensuite, j'essuie un peu mon pinceau pour avoir moins de pigments dessus et je viens foncer avec un indigo plus clair les autres parties de cette face du buste qui doit être plus foncée. And then I wipe my brush to have less pigment on it and I'm just darkening the rest of this part of the bus, the night bus, which has to be darker. I can increase this once it's dry. Je peux même renforcer ici ces petits rectangles maintenant que c'est sec, ça tiendra mieux. Très important que sur l'arête ici, on voit bien que ce soit plus foncé. C'est ça qui va donner une impression de volume. This is very important that on the line here, you have a darker color, so it will give an impression of depth. Pour avoir des traits précis pour faire les encadrements de fenêtres, veillez à ce que votre pinceau ne soit pas trop mouillé. To have precise lines when you make the lines around the windows, just be sure that your paintbrush is not too well, otherwise your line will be thick. Then you dilute your color to make lighter lines where there is no shadow. Ensuite, vous diluez votre couleur pour faire des lignes beaucoup plus claires à l'endroit opposé à l'ombre.
Étape 5, c'est fait. Je reprends mon deuxième pinceau parce que je réalise que j'ai oublié de mettre du jaune dans le petit phare ici au-dessus. I take back my yellow pen brush because I realize I've forgotten to add some yellow on the upper part here. I prefer when the windows are more yellow, you know, so during that time I'll add more yellow into the windows, but not everywhere. Only in the corners. Moi, j'aime bien quand la lumière se reflète bien dans les vitres. Je trouve que ça donne un petit air chaleureux, ça donne envie de rentrer dans le bus. Du coup, je profite que je reprends un peu de jaune ici pour ajouter du jaune plus foncé. Pas partout, hein, juste sur les bords ici. Vous voyez, même quand vous suivez un tuto, vous pouvez faire à votre sauce pour que ça corresponde à ce que vous aimez faire. N'hésitez surtout pas à ajouter votre petite touche personnelle là où vous en avez envie. Never hesitate to add your personal touch where you want it. Voilà. J'ai oublié d'ajouter les contrastes ici. I just forget to add the contrasts here. So I'm doing it now. Je rince mon pinceau pour fondre les contrastes que je viens de mettre dans le reste de la zone. I just wipe my brush, rinse and then wipe my brush to make my contrast melt into the area, into the rest of the area, so it will be more natural. Ok, on en est là. On a fait l'étape 5. Ok, we are here. We've done the step 5. You see, it's quite nice. It's quite like it should be. So now it's the step 6. Maintenant, on va faire l'étape 6. C'est ajouter du noir avec un pinceau plus fin. So it's adding the black with a fine brush. But to make my mixing, I always use a big brush. So I don't damage the point of my fine brush. Voilà, pour faire mon petit mélange, en tout cas pour faire mon jus, j'utilise toujours un pinceau plus grand, comme ça je n'endommage pas la pointe fine de mon pinceau le plus fin. C'est pas encore le plus fin, ici je vais prendre la taille 4. Oh, mon noir n'est pas encore assez noir, I think that my black is not black enough, so I'm just adding more pigments without adding water. Voilà, si mon noir n'est pas assez noir, simplement j'ajoute des pigments sans ajouter d'eau. Voilà, là j'ai un très beau noir, here I have a very pretty black. And I will use the size number 4. Je vais utiliser mon pinceau Raphaël taille numéro 4. Alors ne travaillez que sur les zones qui sont bien sèches, hein, parce que sinon ça va se mélanger avec vos autres couleurs. Just work on the area which are very, very dry. Otherwise your black will mix with the other colors. Voilà, ici avec ça on doit mettre le noir sur les roues. Now with this we can make some patterns and add the blacks and add the black on the wheels, for example, or on these parts here. Just follow the template, of course. Just follow the reference picture. Voilà, pour savoir où vous devez mettre du noir, simplement suivez l'image de référence. C'est tout simple. This is quite simple. Step number 6.
Alors, il y a des endroits où le noir est moins intense, il est plus gris, on va dire. Bien, pour ces endroits-là, je le laisse en blanc pour le moment et simplement ensuite, avec un petit peu d'eau sur mon pinceau, je viendrai étaler la couleur noire et donc ça deviendra gris foncé. Et il y aura une petite nuance. So, some places, the black is lighter. It's more like a dark gray, and on those areas, I'm just going to leave it white for the moment. And afterwards, I will use a wet brush just to pull the black on the gray parts. Don't forget to leave some highlights on the wheels. N'oubliez pas de laisser quelques zones de lumière sur les roues. Ça, c'est important pour que ça ait l'air de briller. Donc, si vous oubliez, c'est pas grave, hein, vous pouvez toujours corriger après avec un stylo gel blanc. Well, if you forget leaving some white areas on the wheels, it's not a problem, you know. It will be time afterwards to use a white gel pen. Alors, où est-ce qu'on a encore du noir? Ici.
Alors ici, pour cette partie-ci, on a de nouveau besoin de notre petit mélange indigo avec un petit peu de violet. So for this part here, we need once again our mixing of indigo with some violet. So I add the pure color at the edges. Voilà, je mets la couleur pure sur les bords, que j'ai pas envie de faire plusieurs couches. I don't want to make different layers, so I just apply the pure color on the edges like this. Then I rinse my brush, I wipe it. Ensuite je rince mon pinceau, je l'essuie et je viens simplement étirer la couleur sur le reste. I wipe it and I just stretch the color on the other parts. This is the lazy way of doing this. Voilà, c'est la méthode paresseuse. Je vais remettre un petit peu d'indigo pur sur les bords and I'll add some pure indigo on the edges here to have more shadows. Voilà, pour avoir un petit peu plus d'ombre. Je vais mettre l'indigo ici. Maintenant, je vais faire ce que je vous avais dit pour amener du gris sur les zones un peu de lumière. Je rince bien mon pinceau numéro 4. En fait, vous voyez, je prends la couleur qui est là et je la fais déborder un petit peu. I take the color here, you see, and I make it go on the latter part, just with a wet brush. No need to add color, otherwise it will be black completely. Voilà, et donc comme ça amène un petit peu de relief dans les roues et tout ça. So like that, it brings a little bit of 3D effect in the wheels. Avec mon fin pinceau, je vais un tout petit peu retravailler certaines zones. With my thinner brush, I'm just working again some areas with my violet blue color. We can add a little bit more color on the light areas now if we want, because our contrasts are done. Voilà, maintenant que nos contrastes sont bien faits, on peut ajouter un tout petit peu plus de couleur dans certaines zones. Je vais aussi un petit peu intensifier le gris que j'ai là. Je ne vais pas refaire une nouvelle couleur de gris. Je vais simplement diluer du noir pour intensifier un tout petit peu le gris que j'ai ici. I'm going to make this gray a little bit darker. So I won't make a new gray. I'll just make a dilution with the black that I already have here. Voilà les amis, la dernière étape, l'étape 7, c'est d'ajouter les détails en fait avec des stylos à encre noire. Moi j'aime bien ceux-ci, les pigment liners, parce qu'ils sont waterproof. Je vous mets le lien en barre d'infos. So the step number 7 is to add some details with the black gel pen.
You need to wait for it that the picture is completely dry. I use it a size number 2. Voilà, ici j'utilise une taille numéro 2. Même numéro 1 serait mieux. Size number 1 would be even better because I want it to be very thin. And with this one you can just add some details, like the edges of your bus. Avec celui-ci, vous pouvez ajouter des détails comme les bords de votre bus. Ça ne doit pas être complètement précis, hein. C'est pas grave si c'est pas tout à fait précis. N'oubliez pas que c'est de l'aquarelle, c'est de l'art, donc vous prenez l'image de référence qui est là et simplement vous suivez, vous ajoutez des petits traits par-ci par-là. You just take your reference picture and you add some lines, especially to finish the windows. That's interesting to use a fine liner to do this. Voilà, pour terminer les fenêtres, c'est mieux de le faire avec un feutre fin et d'avoir gardé les aquarelles pour les ombres, plutôt que de s'embêter à essayer de faire des traits fins avec un pinceau. Ensuite, un petit peu de Posca blanc pour retravailler certains détails. Then a little bit of white Posca to rework some details.
So my white Posca is not very white anymore. Bon, mon Posca blanc, il est un peu vide là. Donc ça rend pas mes détails très blancs. Si vous avez un Posca un peu plus neuf, utilisez-le. Ça fonctionnera mieux. Penny, t'es sûre que tu as vraiment envie de marcher sur ma peinture là? Qui est pas complètement sèche? Penny, are you sure you want to walk on my painting? She's not completely dry. Ah, voilà, ça y est. La peinture arrive, ça va aller mieux. Now the paint is coming on the Posca. It will be better. You see, I rinse the tip because I take some watercolor on my Posca, of course, because Posca is wet, so it takes some watercolor, and so just rinse it regularly. Ah, ça va. Penny va s'asseoir derrière moi sur la chaise. Parfait. Oui, avec le Posca blanc, vous pouvez amener certains reflets. You see, with the white Posca pen, you can bring some reflections of light here and there. And it will help to give a 3D effect. Ça va aider à donner un effet 3D à votre aquarelle. J'ai oublié de faire les encadrements de fenêtres ici. C'est pas une très bonne idée parce qu'avec mon Posca, maintenant, je dois faire super gaffe de ne pas mettre la main sur le Posca. I just forget to make those window frames here. That's a bad idea. Because with my Posca pen, which is not dry, I must be very careful now. Just adding some details where I forget to add more black. Voilà, je vais simplement ajouter quelques petits détails là où j'ai oublié de mettre du noir. J'ai un peu oublié ce morceau-ci en fait. I kind of forgot to add the contrast on this piece, actually. Voilà, c'est un petit peu du noir, simplement. Bien, je pense qu'on arrive au bout. I think we are at the end. Ah, Penny! I think we are at the end. I just hope Penny won't walk in the wet black paint. Voilà, j'espère juste que Penny n'a pas marché dans la peinture noire, fraîche. Ma Penny, la spécialiste pour venir me gâcher mes aquarelles tout à la fin. C'est sa spécialité. Ça va, elle est partie. It's okay, she's gone. Dear Penny. This is optional here, of course. I just rework some places. I think the black paint is blacker than the black fine liner, so I'm just reworking some pieces. Oups, attention, Penny est de retour. Whoop! Penny is back. Oui, ma chérie, ne marche pas sur mon aquarelle et ne te dispute pas avec Plume. Hein? Don't fight with Plume. No, no, no. She's not happy because Plume has taken the place in front of the window. Voilà, Penny n'est pas très contente parce que Plume a pris la place au niveau de la fenêtre. Et c'est la place préférée de tout le monde, évidemment. This is the favorite place of everyone, of course.
Voilà, je pense que travailler plus serait surtravailler. I think that if I work more, it would be overworked. So I'll stop here. I just have to write night bus here in French. Je dois juste écrire Magicobus encore ici, mais je vais attendre un tout petit peu que ce soit vraiment vraiment sec. I'm just wait a little bit so it will be completely dry. Et donc, comme vous voyez ici, maintenant il fait nuit et nous avons Petite Plume qui est toujours installée là. Elle est restée là bien sagement pendant tout le temps de la peinture. Here we have Little Plume, who is still there. She was very, very kind. During all the moments I've taken to paint, she stood in her little box. Elle est restée dans sa petite boîte. Oh, ma petite Plume, que t'es une mignonne petite chatouille. Merci beaucoup les amis d'avoir regardé cette vidéo et je vous retrouve très bientôt pour d'autres tutos. Passez une belle journée. Thank you so much my dear friends for watching this video and I see you very soon for other tutorials. Happy colorings. Bye bye.